Nielsen timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput aallarteqqipparput, angutit unammineranni assammik arsarnermi nimitsinni pissartanngorniunnermi unammineq malinnaaffigineqarpoq, tassa uku aappaluttumik kiateqarlutik unammilersut. Siumut amerlanerit Kunuk SAK-mut naalisarneqartartoq Sisimiuninngaanneersoq unammissapput, taakku unammiligaat maanna iseriartorput, iseriartortussanngorput. Aakakku Nuuk. Timersoqatigiiffiuffik taama ateqarmat suminngaanneersuunera taasariaqarunanngilarluunniit. Amerlasuut taasarpaat NUK. Aap. Kisianni tassa allattaasoqqamik allallugu ateqarpoq Nuuk. Tassa ukua SAK-p arsartussai ilisaritinneqarput. Aliannaartoqassooq normu 1-imi kiatilik Ilannguaq Storch Johansen. Unammersuartuni peqataasoq takusaleqqaarparput S-68 sinnerlugu unammisartuusoq, kingornatigut SAK Sisimiut sinnerlugu unammiartortalermat målimiittuulluartaqisoq Ilannguaq Storch Johansen. Taamatut inissisimavoq. Archibald Lennert normu 6-imi kiatilik. Maluginiagassaajumaarpoq. Archibald GSS-imi pissartaaqataanikuuvoq. Saamik. Suu, assut pikkorissoq. Ukua Nuuk arsartui målimiittuat nunanut allanut unammisartuni aamma målimiittuusartoq Josef Chemnitz Frederiksen pikkorittorujussuuvoq. Taamatuttaarlu aamma normu 8 Malik Kleist Andersen aallartilluaraangami ajunngivissumik arsartarpoq. Titarnerup killinganiissinnaalluni tunuatungaanilu arsarsinnaalluni piginnaasaqarluartoq normu 4 Noah John Davidsen pikkorissorujussuuvoq. Taava aamma nutaartaqartiterput. Danmarkiminngaanneersut ilai ataaseq Savalimmiormiunit kingoqqisoq Nuummili peroriartortoq aamma Nuup arsartuini unammeqataavoq Maana Akason. Aap, tassa takusinnaasara malillugu, Sisimiormiut Nuummiunut sanilliullugu inuusunnerungaatsiarpasipput, aamma taanna takussallugu pissanganarpoq. Qanoq unamminerup qanoq issinnaaneranut apeqqutaalersinnaajumaarnersoq. Ujuminnanniunnernut anngunniarunik unammineq siullerminngaanniit tassa ajorsarnaveersaarnissaq taanna aamma eqqarsaatigisariaqaramikku ilimagisariaqarparput uani unamminermi sukataangaatsiartoqarumaarpoq. Uani unamminermi dommeriussapput Tununngasoq Stine Schack Jensen Danmarkimi pikkorinnerni dommeriusartuusoq appasinnerpaani dommeriuffigissagami første divisionimeersuupput. Dommerioqatigissavaa Erni Johansen. Erni aamma ukiorpaalunngortuni dommeriusartuuvoq, aamma nunarput nunatta avataanut dommeriujartorneq misiginikuullugu DM-imut anngunniuttuni dommeriujartornikuulluni. Taamaattumik ukua uani unamminermi immaqa timikkut nukinnik atuiffiungaatsiarsinnaasumi aqutsisuusussat misilittagaqarluartuupput. Ukua Nuup arsartuisa aammalumi SAK-rmiut arsartuisa arlallit aqqi sungiunniaqqaalaartussaassavagut, arlaqarput nutaat. Nutaatut taasinnaasagut. Pissanganarpoq aamma una, tassami angutit arnanut sanilliullugu aamma sakkortunerungaatsiartumik assammik arsariaaseqartarput. Isumaqatigiissutinik atuisinnarlutik ataasiakkaatut saneqqusseriaasarnerit sakkortuut, immaqa aamma sakkortuumillu aamma unitsinniarneqartut takullattaariannaassavagut, ingammik immaqa aamma nalunngereerikkagut soorlu Atipaalikkut ataasiakkaatut iliuutsinik kusanartorujussuarnik suliaqariasaarsinnaasut takusariaannaassagut, pissanganarpoq. SAK-p ungataani aqutsisua Sivert Johansen SAK sinnerlugu pissartaaqataanikuuvoq. Danmarkimeereerluni nunatsinnut uternermini. Tassa ukiorpaaluit matuma siorna angerlamut apuukkami SAK pissartanngoqatigalugu aamma Sivert Johansenimut taamani angerlamut apuunneq. Suu, imaannaanngitsoorpasippoq. Nammineq sungiusaasuutigaluni. Aap. SAK-kkut pissartanngortippai. Nuannertarpoq, suu. Suu. Nuannertarpoq assut aamma takullugit namminneq unammisartuusimasut, namminneq unammiffimmi isertarunnaareeraluarlutik timersoqatigiiffinnik nuannaralluinnakkaminnut tunniusimanertik takutillugu aamma nammineq piumassutimi suliniartunut ilannguttarnerat. Aap, aamma nalunngilluinnarpara Siverti piumasaqaatikkaarujussuusarpoq. Aamma nammineq arsartutut sukataavissorluni arsartartuugami. Sakkortuumik arsarneq sungiusimalluareerpaa, aamma sungiusaasutut aamma taamaappoq. Taamaattumik aamma nersortariaqarsoraara inuusuttut aallaavigikannerlugit Sisimiut sinnerlugu aamma sungiusaasutut aamma ingerlatsilersimammat, taamaattumillu aamma neriuppunga aamma nunatsinni assammik arsarnerup ingerlanneqartarnerani aamma tassami takusaligassatta ilageriaannaavaat Sisimiormiut qaffakkiartortut. SAK-mi unamminerup aallartinnerani ternerup killinganiittooqqaassaaq. Suluk Efraimsen. Qillaq Kleist talerpiata tungaani isuani, Archibald Lennert avataata tungaani, Karl Christian Johansen qeqqani tunioraasutut kiisalu Paul Bornhus pakki saamilleq Qaanaarmiortaallu isuani Peter Suersaq aallarteqqaassooq. Tupiginngilara una misilittaartoortaat Ilannguaq Storch Johansen aamma målini aallartimmat. Nuummi isersimaqqaarput Maana Akason taavalu Malik Kleist Andersen, taavalu qeqqani assersuisutut maannakkut inissisimapput Mads Linde. Taavalu Joachim Christensen. Taava Bruno Sandgren. Maani aamma Ilulissani timersortarfini aallartinnikuusoq. Isersimaqqaaqataavoq taamatuttaarlu Imaanooraq. Lennert Sisimiormiut sinnerlugit aamma unammeqataasarnikooqisoq. Nuummiut maannakkut Sisimiormiortaavoq. Aamma tassa pissangatigilaarpara målini aallarteqqaartitaat Nuup qanoq issanersoq, nalunngilarput Josef Chemnitz Frederiksen qanoq pitsaasartigisoq målini isersimasarluni. Naluara una. Takunikuugunanngilara salik skifte målini qanoq paarsilluartigisarnersoq, pissanganarpoq takussallugu. Unammineq aallartippoq, SAK siulliulluni maannakkut tunioraalluni aallartippoq, imminnut assammeqqaalaannguariarlutik, sukakkiartuaarumaarlutik maannakkut ingerlalerput. Ingerlatiinnarlugu Akiba Lennert isertitsivoq. Bruno Sandgren, suatungerpiaanut Imaanooraq Lennert. Ja. Aamma illuatungaani isertitsivoq. 1-1. Nummer 10, Imaanooraq Lennert. Arsap aallartinniarnerani sakattaasoqarsimasoq dommeri Stine Schack naliliivoq. Aajuna Archibald Lennert isertitaa takoqqilaarparput. Bruno qeqqani Suluk talerpiata tungaani, saamiata tungaani Qillaq Kleist maannakkut arsartupput Nuup avataaniittartuini. Aja. Nuumminngaanniit isertitsivoq Joachim Christensen. Archibald Lennert suata tungaanut tunniussillualaavikkaluarpoq. Salik Kleist, Salik skiftip assingaasa aappassaat. Napaarutaq. Archibald Lennert. Sapaatip akunneri kingulleq arpannikooqaluni arpaqqilereerikatappoq. Futsalimi pissartanngorniunnermi SAK Sisimiuneersoq. Unammeqataaffigigamiuk. Aamma ajunngivissumik arsaqattaarluni. Malik Kleist Andersen isertitsivoq. Taamaasilluni pingasoraarpoq SAK ataaseraqqasoq. Sakkortulaartorujussuarmik aallartipput. Nuuk pingasoraarpoq. SAK maannamut ataaseraqqasoq. Ija. Karl Christian Johansen. Nummer 10, Karl Christian Johansen. Tunioraanneq qanoq ittormita maanna atorniarpaat. Imaanuaq Lennert isertitseriarfigisani aamma nalunngeqigamiuk. Taakani suaninngaanniit isertitsivoq. SAK isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. SAK-minngaanniit Paul Bornhus isertitseriaraluarmat. Nuannerpaamik dommeriusut imminnut qungujullaarlutik oqaluppasittarput. Aap. Oqaluuteqqakkut. Tassa aamma pingaaruteqartarpoq kinuatungaani arsartuusut isertitseriartiginneqarpoq minutsini marlunni Archibald Lennert anisinneqarpoq kiataatigut tigugamiuk. Minutsit sisamat ingerlareerput. Uminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Semifinaleqartussaanngimmat tassa. Suu. Unamminerit tamarmik pointinnanniarnissamut pingaarutilerujorujorujussuupput unammisuni tamani arnani angutinilu. Ilannguaq Stock Johansen eqqissilluinnarluni utaqqimaarluaannarpoq isertitseriartoqalernerani. SAK-p arsartui Archibald Lennertertaqaratik maannakkut tunioratissapput amerlasuut ilaatigut toqqarsinnaasarpaat anisitaasoqarnerup nalaani målimiittuusoq anisikkallariarlugu målit inuerukkallarlugit tunioraattut saassussinermi arfinilinngortinnissaat anguniartarlugu. Unali ajunngivissumik SAK tunioraappoq. Karl Christian Johansen. Isumaqatigiissummik atorluaallutik. Suu ilaanni. Ataatsimik ikinnerugaluarlutik assut ammaalluarpaat aatsaat SAK-miut. Ukiut arlallit peqataasanngereerlutik siorna SAK peqataaqqittalerput. Bruno Sandgren. Jep. Ataatsimik ikinnerunera taamaasilluni aamma matunniutilaartartussaassagami assersuisut akunneqarpallaalernerat uani atorluarlugu. Aatsaaginnaq Bruno Sandgren isertitsivoq. Arnani unammisoqaqqammernerani minutsini marlunni anisitaasoqarnikuunngilaq. Dommeriusut aamma aallartilluaqaat uani. Aap. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Takanna piareerpoq. Karl Christian Johansen. Karl Christian Johansen isertitani pingatserniarnerpai. Aamalumi iluatsillugu. Taamaasilluni måli nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Ilulissat Timersortarfiit innukkaluttuinnaq. Oo, kissakkiartoq. Issiviusinnaasut tamakkingajalerput, amerlajunnaarput. Aamma timersortarfimmi sulisuninngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq ulikkaarluinnaraangami 450, 500 missaani isiginnaartoqarsinnaasartoq. Aap. Taamaasigaangat illuatungaani paarlatsissamaatitut eqqaanni inissaq natermi issiasoq. Isiginnaartut inissisimaffigalugu taamatut aaqqiisoqaraangat 450, 500 missaani isersimasoqalersarpoq. Illoqarfiup angissusaani eqqutaralugu isiginnaartut 450, 500 amerlagisassaanngillat inissaqartarmata timersortarfimmi. Tassa SAK maannakkut aamma tamarmiullutik isersimaqqilerput. Målini nikingassutaasoq ataasiinnaavoq. Erik Leist Andersen isertitseqqippoq. Arsap siulliuniarfiginerani sakattaasoqartoq dommeri Stine Schack Jensen naliliivoq. Inuusuttut uku pissanganarput. Ilaana aamma Archibald ukioqqortunnginnami. Aamma ilaana. Inuussumik maannakkut. Soo. Isertitsivoq. Bornhus. Ingerlaannarniarunik siunissaat pissanganartorujussuuvoq. Ilaana. Måli nikingassutaasoq taamaasilluni ataasiinnaaleqqippoq. Tassalu uani unamminermi pointinnannissaq ukununnga iligiinnut pingaaruteqartorujussuuvoq ujaminnanniunnerit angunissaannut periarfissaqaannavinniarunik unamminermi siullermiit taamatut inissisimasoqarpoq. Qanormita una naammasseriassuaat. Arsaq assersuisut attoqqissallugit ingerlaffimmini allannguallammat isertinnera Joachim Christensenip iluatsippaa. Ai, minutsit marlunni anisitaassaaq. Soo. Nummer 11. Mads Linde. Linde. Qanormita una amerlanerunertik atorluarsinnaassuaat, ataatsimik ikinnerullutik appakaateriarnissamut periarfissarsilluarnikuupput aamma una. Ilaana. Ajunngivissumik. Ilaana. Tunioraannerat ajunngivippoq. Tassa tunillualaavippaa. Ilaana. Karl Christian Johansen. Isertitaasa sisamassaat, Karl Christian. Assut aallartilluarpoq. Nuuk, taakkua suli avataaniittoralugit. Ataatsimik ikinnerullutik qanormita periarfissarsiorniassaat. Målimiittuani isikkallarsimavaat. Aap. Maannakkut. Uumap aamma misiligangaatsialaarpai. Suu, Joachim Christensen. Assut naveertippoq. Josef Kenneth Frederiksenimit taama periarfissannguutinnginnami. Suu, suu, ataatsimillu ikinnerullutik. Ammarsiisimasussaannguatsiaraluarpai. Suu, Archibald Lennert. Naligiipput, taamatut oqarsinnaavugut, ilaana. Måli ataasiinnaavoq. Minutsit qulit siulliit ingerlareerput, suli sekundit 35, SAK arsartumik ataatsimik ikinnerussapput. Amerlanerussapput SAK. Aap, Nuuk ikinnerussapput. Suu, Nuuk ikinnerulluni. Titarnerup killinganiittoq maannakkut isersimatinneqarpoq Christian Lydholm. Nuummiuni. Aamma periarfissarujussuaq. Periarfissaqallattaavoq. Suu. Nuummiuni Joachim Christensen. Misileraanerpaarinngallarpaat maannakkumut. Målip napasua nuannarisorujuuaa toqqoriassallu. Ninngussutsiminnga ajunngilaq. Bruno Sandgren. Ja, ja. Ajunngivissumik isertitsivoq. Aappassaat. Nummer 6, Bruno Sandgren. Målmandip passarluarpaa. Målinik marlunnik maannakkut siuaqqallutik. Siuaqqanertik annertusiallatsilaaqqissinnaallugu Nuuk periarfissarsiornialerpoq. Ammangajattaraluarpaammi kisianni arsap ilimut tunniusseriarsinnaanerani piffissami eqqortumi amigaateqallattaalaarpasittarput. Maamma baanimi sungiussiniarsarineq tassani pissutaaqataangaatsiarsinnaavoq. Una baani sungiusimasaanninngaanniit minnerungaatsiarmat. Joachim Christensen tigummineqarmat dommerillu tallitik maanna kivissimavaat. Tunioraannerat sivitsormat. Akanna nissumiut annerpoq. Christian isertitsisoq. Lyholm. Seeqqua soorlu. Aap. Maani kilaarsimasoq. Anniarpasilaartorujussuuvoq. Minutsit 12 sekundillu 43 ingerlareersut maannakkumut Nuuk målinik pingasunik siuarsimalerpoq. Aamma SAK-kormiut inuusunnerunera malunnalaarpoq uani. Aap. Unamminermi. Kisianni periarfissarsiorniartarnermini ajunngivissumik ukiuni ajoqutarissagaanni ajunngivissumik periarfissarsiortarput. Ilaana. Ukununnga nukittuunut assersuisunut unammillerluarniaqattaartupilorujussuupput. Mumereernermi suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Uani muminnissap tungaanut nikingassut annertunerulinngippat. Aamma unammineq siulliuvoq ukununnga. Tassa unammersuarnermut aamma imminnut unammisimanngikkuni inuttut aamma ilisimavallaanngilaat qanoq arsariaasillit unammisatik. Taamaattumik aamma taktikkit allallu eqqarsaatigalugit ilinniaqqaalaartussaapput pinngitsooratik. Aana. Akiba Lennert. Wow. Målmandi aquinniariartoq tappikua qulaanut inissiallakkamiulliuna. Aamma sukkasuumik. Aamma Noah John Davidsen. Aamma Sisimiormiunit kingoqqisoq. Qajavissuaq. Ateersuit. Qajartullaqqittorujuuvoq. Aap. Qaannat unammersuarneranni aamma unammeqataasarluni. Aamma Savalimmiuni ukiinikuuvoq unammisartuuneq tassani misilillugu. Aap, tassami arsarneq eqqarsaatigalugu. Suu. Aamma una isertinneqarpoq SAK-kormioq nummer 33-artaat. Silataani talerpiata tungaani. Marius Fleischer. iserpoq. Noah John Davidsen assut isernermini sunniuteqarpoq. Suu, ilaana. Sukkatsisittorujussuuaa. Paul Bornhuse Attannguaq SAK arfineq-pingasoraartillugu isertitsivoq. Assut sunniuteqapallappoq Noah John Davidsen. Arriitsumik aallartinniaqattaartartut isernerminiit ingerlaannaq. Sunnerpai. Sukkatseriasaallattaarsinnaanani aamma uani malunnalaarpoq temposkiftimik taaneqartartoq. Ilaana, anneqaaq. Taakani paarsisuni toqqaannaq unammillerlualaavippaa. Carl Christian Johansen tallimassaat. Målini kingusinnerusumik ataasiinnanngoqqippoq. Una baanimut suutavaanni puua. Aap. Soorlu taamani. Ilissi timersortartuugallarassi qillertuusini immaqa imigaqarpusi kontinik kuulanik. Taamani arsarfimmi puukuni pisoqarneq ajorpoq. Anguniuttartorsimagallarassi. Noah John Davidsen. Ai, aportaavoq. Aportaavoq. Suu. Isumaqatigerpasinngikkaluarpaa dommerit paaliagiinera kisianni ersarippoq. Ersarittorujuugami. Saamani nikorfasoqareersoq tassuuna ingerlariaraluarnera. Tassa maannamut Nuummi isertitsisut aamma agguataarluaqqalaartorujuupput SAK-lu eqqarsaatigalugu Karl Christian Johansen tallimanik isertitaqarpoq. Tigummineqarpoq. Marius Fleischer. Unammersuartukasiupput. Ilaana. Nuanneq. Pointimik tamarmik pissarserusupput. Ja, ja. Paul Bornhus, pingajussaat. Sukkasuumik, Bruno suanut. Imaanooqqap iserterteriarfigisartakkani una nalunngeqigamiuk. Tassuunaaqattaarujoorpaa. Suu. Imaanooq Lennert. Isertitsivoq. Imaalitiallalaariarlugu, imaalilaartarunaramiuk. Aap. Aamma pissikkaangami siumut pissinnani, Imaanooq periarfissarsiortarami sanimut qeqqata tungaanut pissilluni. Målmandip tungaanut periarfissanik annertusarniartarami. Saa. Adamik. Ilannguaq Johansen. Annaassaasa aappassaat. Assingaasa aappassaat. Aamma maluiniagassaavoq SAK assersuinermini qaangertikkami tigumminiinnarnagu anisitaa kingusinaarfigereeramiuk tigumminiinnarnagu ipeqarpaa taannalu Nuup aamma periarfissarsissutigilluaraluarpaa ataatsimik amerlanerusisuusinerat. Tassa aamma målmandip ilaannikkut tamakku aalajangersinnaasarpai. Sukkut måleriarfigitikkusunnerluni tamakku assersuinermi isumaqatigiissusiornikkut aamma taakku atuutsinneqarsinnaasarput. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut målinik nikingassutaasoq ataaseq. Pointinnannissaq pingaaruteqarpoq. Semifinalertoqartussaannginnami pointinnannerit marluk finalemi unammissapput. Kisiannili pingajuattut sisamaattullu inissittut Imaanooq Lennert aallartilluarpoq assut. Ilaana. Silaannarmiittut pissiffigiutaa. Aap. Aajuna. Imaanooqqat inuusuit takutilaarpai imatut sukkasarput. Aallartilluaqaaq. Ilaana. Qallunaartaat immaqa oqartaqattaarput kasten, kisianni nipilersoq kastinniullutik. Hej. Aakima Lennert. Tassa. Aamma inissilluaqalugu isertippaa. Isertitaasut pingajuat målimiittuusumut periaruminaatsorujussuarmut inissillualaavippaa. Nuummik maannakkut Aligooq Egede isersimalerpoq, Imaanuaq arpasaqattaarsimanermut anersaartulaarallarpoq. Aamma una qeqqaniittoq Christoffer. Christoffer Kornum. Aaka Magnussen isertitsivoq. Maanna Aakason. Suu. Maanna pissartanngorniukkusugissimagami. Aap. Tassa ilinniarnertuunngorniartuugami Nuummi. Aap, aap. Taavalu inaarutaasumik misilitsinnissaq qanilliartornerani peqataarusuissimagami pissartanngorniuttumik maani peqataavoq. Tassa Nuummi timersorluni, timersuutigaluni ilinniarnertuunngorniarfik nunatsinniikkami. Suu, kisianni maanna nalinginnaasumik gymnasiami atuartuuvoq. Aap. Bruno Sandgreen. Nå. Isertitseqqippoq. Pingajussaat. Sivertsimita qanoq oqaasissaqarpa? Aap, taalaariartigu SAK unikkallarnissamik kissaateqarmat. Siullermik, hej, forsvar. Fløjimut bakkimut ikiuuppallaalaarami, aatsaat qulariarpat ikiornerullugu, suli ikiugassaanngitsoq ikiortoortaratsigu. Angrebimi sivitsulaaginnassaasi, halv chance måleriarnaveersaarluta, systeminillu sananerulaarluta. Ima qeqqaniittoq nukittunerugami taakku saassutiginavikkatimassi bakki. Uaniittoq venstre bakkimi. Suu. Ortu tassani imaattorinngilara, forsvaret naluara. Taava sissuiinnassavasi angrebsvejlernaveersaarluartoq, taamaattumik takoqqissanngilanga. Qillaq bakkimiissamik sakkortunerusariaqarpusi forsvarimi. Ikumasorujuupput. Ilaana assut aamma Siiva takunnillaqqittuugami. Ukua isorliit suli isertitseriarnissamut ulorianarsivinngitsut ikiuukkiartortarnerat periarfissarsissutaallattaasoq uparuarpaa. Sunammineq taamaalillattaalaarpoq Nuuk, målinik pingasunik aappassaa siuarpoq. Minutsit suli qulit immikkoortup siulliup naammassineqarnissaanut. Aki Lennert. Ajunngivissumik periarfissarsiulaaraluarpoq. Appakaatingajavikkaluarpoq. Noah John Davidsen, qanormita? Iserninni malugitingaatsiarpaa. Ilaana assut. Ullumikkut. Isertitaasa aappaat. Tassa ukua Sisimiormiut silataaniittui taakkuinnapajaajupput kisiannili Nuup immikkoortumi siullermi piffissap affaa sinnilaarlugu ingerlaarsoq. Inuit taarseralaarnikuuai. Ajunngivissumik SAK isertitsivoq, målimiittuusoq attoqqillanneqarmat Carl Christian Johansenip tallimanik aalateriffigalugu nalunaarfigivaa. Utoqqatserfigalugu piarinani ilisimatippaa. Målit tikiassutaasa taamaasillutik pingasuinnaaleqqipput. Ungasilaartarput, soorlu aammami sungiusaasup piumasareerpaa ikiuuppallaassanngitsoq. Eqqaminut. Tassa. Minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqangajaavippoq. Kinguneqangajaavippoq, iperajaarallartillugu anisitaanngilaq. Ataasiakkaatut assersuigaluarlutik aamma massakkut SAK assersuinertik iluatsikkiartuaarpasippaat ilaa taaniittunut assersuineq. Ukua inuusuttut tassa SAK parsartui angillutillu nukittugamik taamatut ingerlalluaannaqqunaqaat. Taamaappoq. Maana Akarson isertitseqqippoq. Målimiittoq maannakkut aamma SAK taarserpaa. Aap. Unammisunut siuliinut sanilliutissagutsigu uani pingaartumik Nuup tungaaninngaanniit isuaniit periarfissarsiortut taakkua inissarsillattaasut uani unamminermi takuagut, arnat unammineranni isuaniit periarfissarsiortut takuallaarnata. Suu, wow. Kakkaak Aaki Beyer Lennert. Arsaq kaavisingaatsiarlugu målimiittuusoq avaqqutaarluarpaa Noah John Davidsen. Piareertoqannginnerani isertitsivoq. Taamatut piareertoqannginnerani iliuuseqapallattarnini Noah John Davidsenip ajunngivissumik naammassisaqattaarpaa. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissap tungaanut, målit nikingassutaasut sisamat. Aaki Beyer Lennert isertitsivoq. SAK 14 isertitsivoq, nummer 6. Tallimassaat. Lennert. Isikkamini isaatitsereerami assamminilli. Isikkamini. Saami ajornaqaat. Isikkamini talerpiunnguatsisarpoq. Aap. Noah John. Målmandi iserluarpoq. Isertoq ajunngivissumik kassiivoq. Otto Fleischerimut periarfissarsissutigitingajavippaa. Ilaana ajunngeqaaq, straffiussooq. Aap. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat. Målmandi SAK. Angutitsiaq Berthelsen aamma iserlualaartorujussuuvoq. Aamma arsaqataaqqammerpoq futsalimi. Aap. Ja, godt, målmand. Har Salik skifte. Assiillualaavippoq uani. Pingaarutilerujussuuvoq SAK-mut periarfissaq taamaattut atorluarniartarnissaat pointinnannissaq uani pingaaruteqaqimmat. Tassa Nuuk uani team timeoutimik oqaloqatigiittoq Aatu ternaaqataaffigilaarallartigu. Malik kommer ind igen, bytter lige med Sindre. Ja, det er rent forsvarsmæssigt, vi ikke lykkes, når vi tager højden, når vi taber duel derop, så kommer vi ikke ind og bakker op på vores backs. Vi er nødt til at bakke op i baksen og så få vores afslutninger ud fra fløjen. De har ikke skudt endnu. Når de får bolden, så gider de ikke skyde, fordi de ved, de misser. Så kom nu, mand. Tag den fucking højde, back op, og så lykkes det. Yes. Vi kommer videre igen. Angrebsmæssigt kører vi mand-mand på vores yderside hele tiden. Kører mand-mand på Paul, han er pisse elendig. Kører mand-mand på den bak derovre, han er pisse elendig. Og gutter, når stregen er der, så stik den ind til mig. Bilund venstre. Forsvar. Bilund venstre. Du tager stregen, jeg tager den. Okay. Bilund venstre. Bilund venstre. Yes. Ej, nu, drenge, hey. Hey. Tassami Nuummut pingaaruteqarami uani målit pingasut suli anguneqariaannaapput. Målit nikingassutaasut amerlanerusinniarnissaat Nuummut pingaaruteqarmat Josef Chemnitz Frederiksen Nuummut sungiusaasuusoq suli pitsaanerusumik takutitsisoqartariaqartoq piumasaqarpoq. Taava toqqaannaq unammillernerminni isuata tungaaniit iluatsillattaammat taakku aamma atorniarneqassasut kaammattuutigivaa. Aap, isuaniittortik taarsersimavaa aamma. Noah John Davidsen isuaniit periarfissartitsittualaarpoq, kisiannili Angutitsiaq Berthelsen assut iserluarpoq. Ilaana. Taakanngaanniit iluatsillattaareersut immaqa avataaniit isiginnaarsimavai. Taamaappoq. Iserluaqaaq aamma. Suu. Isernermi kingorna assillattaartorujuuvoq. Inuusuttuaraavoq aatsaat iligiinni Nukarlerneq ilaavoq nukarlersaanngikkuni. Aap. Periarfissat tamakkiisumik taaneqarsinnaasut pulaareerluni målmandi kiserngorullugu isertitseriartut marluk. Aap. Asserpai. Nuusuppoq. Inissilluartarpoq aamma tamakkununnga. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Uku unammisut naammassippata unikaallassimaqqaalaassaagut nalunaaqutaq arfininngulernissaata tungaanut. Unammisut nuannissagunaqisut aamma. Arnani Nuuk aamma K-33 nalunaaqutaq arfinermut malinnaaffigissavarput, nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Qeqertarsuup Tunuani ajugaaniunneq. Aap. Nagdlunguaq Norsaq HC unammissapput, Maana Akason isertitseqqippoq. Pingajussaat. Tassa målit nikingassutaasut sisamanngorput maannakkut, minutsit pingasuinnanngulereerput immikkoortup siulliup naammassineqarnissaanut. Ilulissat Timersortarfiat assut kiappoq. Unnugu qanoq kissannerutigissava? Ai. Uani team timeoutimi eqqartoraluarpaat qeqqata tungaanut saassussivallaarnasi. Taamaaleqattaalaartoqarput. Aap. SAK-kormiut. Taamaattumik minutsit marlunnik taasarput. Tunuaniit immaqa aamma ajanneqarneq tassani pissutaaqataasinnaasarpoq ilaatigut assersuisuusumik toqqaannaq. Tassa Mads Linde maannakkut aappassaat minutsini marlunnik anisinneqarallarpoq, pingajussaaneertoqassappat aappaluttumik nittaavigineqartussaassaaq. Una aajuna. Ilaa, Sarnoo ammarami. Kissinganiit periarfissarsillualaavipput. SAK-mi. Gert Johansen, ila imaluunniit. Aap. Johansen, aap. Gert aamma siornatigut silami arsaannermi SAK-kormiuni takussaasarpoq. Kedi Tupajaaq maannakkut NÛK-p. Aap. Nuup silataaniittua ingerlavoq. Futsalimi kedeqartarmat aamma assammi arsaattut. Una minutsit puisinaarfigineqarneq Nuatsiarn Davidsen. Joo, minutsit marluusussaavoq. Aap, dommerit qaninnerup qisuariarfiginngimmagu taanna Stine Schack Jensenip utaqqimaaqqaarsimagunaraluarpaa. Malitseqartitsisoqassasoq susoqanngimmat nammineq siggaannarpoq. Kingusinaarfiit aamma Nuatsiarn Davidsen timini atorlugu salloqittaariallaqqikkami qallunaatut atorlugu kropsfintinik taaneqartartut. Timini illuatungaanut uertissinnarlugu. Illuatungaanut aallariasaartarneq qangali pikkoriffigigamiuk. Aamma pissangaatsiariasaarsinnaasartoq eqqaamavara. Langskyttarit ungasianiit pississinnarluni sakkortuumik måleriarnerit takussaavallaanngillat, aatipaalli inertip. Taamaalillattaarneq eqqaassanngikkaanni uani unamminermi pulaniarnerupput unammisut tamarmik. Aamma minutsini marlunni anisitaasoqarpoq. Nuatsiarn Davidsen asserniarneqarneri marluk tulleriit. Taamatut kinguneqarput. Malik Kleist Andersen, takanna piareerpoq. Taamaalilluni Nuuk målinik sisamanik siuarsimaqqilerpoq muminnissaq qanillilluinnartoq. Agguataaqqalaartorujussuupput Nuup isertitsisui, amerlanerpaat pingasoraarsimapput maannakkumut. SAK-mili inuit marluk isertitsinerpaajupput una soorlu. Akkaak Aakipaa Lennert. Arfinilissaat. Arsarluarpoq. Arsarluarpoq aasiit. Suu. Isarnermisut Sara Kipaal Lennert. Isuata tungerpiaani GSS-imi aamma inersimasuni akuusaleqqaarluni. Arsarluarujussuarnikuuvoq finalemi. Målmandi Kangutitsiaq assut. Berthelsen. Tassaluupput. Nuuk 19-eraarpoq, SAK 16-eraartoq. Tamarmik immaqa assersuinermi iluarsisassaqartutut oqaatigineqarsinnaapput minutsit 30-annaat atorlugit isertitat amerlasoorujussuupput. 16-19, tassa målerparparujussuupput. Taamaattumik assersuinerup tungaatigut ukua sukaammisassaqarput, minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Ilulissat Timersortarfiani malinnaanerput sinangissavarput. SAK aamma Nuuk unammisut malinnaaffigivagut, muminnermi Nuuk 19-eraarpoq, SAK 16-eraartoq, maanngaanniit nipangerlalaariarluta.